A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Al-aqabatus saniyatu wa hiya aqabatut taubati. Summa alaika ya talibal ibadah. Waffaqakallahu bit taubati. Wa dzalika li amraini. Ahaduhuma liyahsula laka taufiqut ta'ati. Fa inna syu'maz dzunubi yurisul hirmana wa yu'qibul khizlana. Wa anna qaidaz dzunubi yamna'u 'anil masyi ila ta'atillahi azza wa jal wal musara'ati ila khidmatih. Li anna siqalaz dzunubi yamna'u minal khiffati lil khairat wan nasyati fit ta'at. Wa annal israra 'ala dzunubi mimma yusawwidul quluba. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula akabah yang kedua. Bermula ini itu akabah yang kedua, dan bermula dianya akabah yang kedua itu akabah taubat. Jadi, rentetan untuk menjadi hamba yang salik kepada hadirat Allah Ta'ala, yaitu harus melalui tujoh boh akabah. Apabila akabah yang tujoh nyan mampu dilewati oleh seseorang hamba, maka hamba tersebut, ya, akan mendapat gelar bermacam-macam gelaran dan pujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akabah yang pertama yaitu ilmu, yaitu ka lheueh geutanyoe lewati, ka lheueh tabaca. Inoe akabah yang kedua, rintangan yang kedua, yaitu menyangkut dengan bertaubat. Kemudian lazim di atas engkau, wahai orang yang menuntut ibadat, semoga memberi taufik akan engkau oleh Allah, ngon peue lazim, bit taubati, dengan bertaubat. Jadi, ureuëng nyang reuncana beribadat, ya, ureuëng nyang tuntut ibadat, beujeuet geuhnyan keu ureuëng nyang ibadat, beugeunamakan deungon nama abid, nyan sesudah mempunyai ilmu, mesti bertaubat. Bertaubat daripada segala dosa. Wa dzalika li amraini, dan bermula yang demikian itu karena dua perkara. Pakon mesti bertaubat? Alasan jih dua macam. Ahaduha liyahsula laka taufiqut ta'at. Salah satu dua perkara itu supaya bahwa hasil bagi engkau oleh taufik taat. Alasan yang pertama, mangat meurumpok taufik taat. Taufik terhadap taat. Artinya, ureuëng nyang hana bertaubat daripada dosa, nyan akan terhalang daripada taufik. han meurumpok taufik. Makna taufik, saboh keukuatan nyang neubri lé Allah Taala keupada seuseurang hamba agar sanggup melakukan khidmat dan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, taufik nyan adalah keukuatan. Ureuëng peubuet keubaikan, ureuëng peubuet taat, bermacam-macam taat, nyan banmandum kareuna na taufik. Kareuna na neubri keukuatan nyan lé Allah. Meunyoe hana neubri keukuatan nyan lé Allah, hana mungken ureuëng geupeubuet taat dan keubaikan. Maka seuring takalon lé geutanyoe, ureuëng sehat geuh dalam hal-hal nyang laén, tapi hana sehat dalam hal keubaikan. Ureuëng kuat di dalam hal-hal nyang laén, tapi han kuat geuhnyan di dalam keubaikan. Bunoe uroe mulai poh 8 sampai poh 6 seupôt geumangkot. 50 kilo saboh umpang. 500 meter jiôh. Sehat. Lheueh Maghrib na peungajian di meulasah. Ka kureueng sehat. Tanyong tajak bak beuet Meulayu, kureueng sehat. Bunoe nam 70 boh umpang dari poh 8 sampai poh 6, sehat. Pakon? Karena bak mé-mé umpang nyan, nyan kon ngon keukuatan taufik. Nyan ngon keukuatan fisik. Ya, boh fa beukreueh, ya, asoe beucak-cak, bu bék kureueng, nyan insya Allah ubena ék tagulam. Tapi ureuëng nyang kuat bak gulam-gulam padé nyan, ureuëng nyang kuat bak gulam-gulam bak u nyan han teuntée kuat geuduek lam majlis taklim sijeuem lam siminggu. Tahu na takalon ureuëng uroe Jumat, poh 11.30, mantong geukueh bak u, ya. Poh 12.30 tapakat jak Jumat, geujaweueb kureueng sehat. Nyan hana peue dawa. Hana peue tadawa, kiban peugah kureueng sehat. Bunoe poh 11.30 mantong neukueh bak u. Ya. Nyan geutanyoe nyang ék jak bak Jumat, kheun dalam até teuh teuh ureuëng lagée nyan, "Alhamdulillah. Ya Allah, keu lôn na neubri taufik sehingga lôn ék lôn jak bak Jumat." Seandai jih ureuëng mé kueh bak u nyan bunoe neubri taufik lagée lôn, sunggoh gobnyan ék teuh jak bak Jumat. Seandai jih taufik nyang na bak lôn cabot, sunggoh meusapat lôn ngon ureuëng kueh-kueh bak u nyan. Ya. Nyan até lagée nyan geutanyoe deuh meunan lam até teuh. Ya, nyan geukheun geutanyoe zikrul minnah. Ureuëng nyang ingat terhadap nikmat Allah. Ureuëng nyang ingat terhadap nikmat Allah nyan lepas daripada peunyakét ujub. Jadi, peureulée beutaubat untuk mendapatkan taufik, kekuatan agar seseorang mampu melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon meunyoe tataubat hasil taufik, meunyoe hana tataubat han hasil taufik? Fa inna syu'maz dzunubi yurisul hirmana wa yu'qibul khizlana. Karena sesungguhnya jahatnya dosa itu mempusakai ia akan terhalang dan mengiringi ia akan kehinaan. Karena dosa nyang na bak tuboh. Ya, jahatnya dosa, efek daripada dosa nyang mantong meulengket bak jiwa geutanyoe, nyan akan mewariskan hirman, terhalang geutanyoe daripada bermacam-macam kebaikan. Jadi, dosa nyang kekal bak tuboh geutanyoe nyan menjadi penghalang dinding antara geutanyoe dengan kebaikan. Wa yu'qibul khidlan, dan mengiringi akan kehinaan. Hina dalam pandangan Allah. Wa anna qaidaz dzunubi yamna'u 'anil masyi ila ta'atillah azza wa jalla wal musara'ati ila khidmatih, dan sesungguhnya ikatan dosa itu menegah ia daripada berjalan kepada taat Allah azza wa jalla dan menegah kepada bersegera kepada khidmatnya Allah. Alasan yang kedua, ikatan dosa jeuet keu penghalang daripada berjalan kepada taat Allah dan bersegera kepada khidmat Allah. Jadi dosa, ya, ibarat daripada taloe. Dosa nyang na bak tuboh geutanyoe nyan ibarat daripada taloe. Meuikat gaki deungon taloe, nyan geutanyoe tidak bisa bergerak kepada tempat tujuan. Hanjeuet tajak. Meuikat tuboh deungon dosa, nyan han bergerak geutanyoe kepada taat Allah. Han trok geutanyoe bak taat. Pakon han trok? Karena gaki teumeuikat, tuboh teumeuranté. Ngon peue meuranté? Deungon dosa. Dosa nyan ibarat daripada ranté. Sebagaimana tuboh nyang meuikat deungon taloe terhalang kepada tempat tujuan, meunan kheueh tuboh nyang meuikat deungon dosa terhalang kepada taat Allah Subhanahu wa Taala. Han tem bersegera kepada taat Allah. Peue alasan? Li'anna siqaladz dzunubi yamna'ul minal khiffati lil khairati wan nasyati fit ta'ati. Karena berat dosa itu menegah ianya berat dosa daripada ringan bagi segala kebaikan dan rindu pada taat. Jadi dosa nyang na bak tuboh geutanyoe, ya. Alasan meunoe pakon meuikat, han trok tajak kepada taat. Karena dosa nyan adalah beban. Ya, dosa nyan adalah beban. Berat beban dosa tertegah geutanyoe daripada gampang melangkah bagi kebaikan. Lagée geutanyoe geuhon bawaan, na beban di ateueh badan geutanyoe, kan hana gampang geutanyoe untuk bergerak. Hana tajam bak tajak, ya, hana phui bak tajak. Pakon hana phui bak tajak? Karena bawaan geutanyoe geuhon that. Meunan kheueh perbandingan jih, dosa nyan menghasilkan beban, beban secara maknawi, beban nyang abstrak, atra han deuh takalon. Gara-gara beban nyan brat untuk peubuet kebaikan, han item phui. Han item galak geutanyoe kepada taat. Jadi gara-gara dosa nyan beban, tidak akan ringan untuk melakukan kebaikan. Ya, gara-gara han ringan tuboh untuk melakukan kebaikan, maka terhalang geutanyoe daripada berjalan kepada kebaikan. Terhalang geutanyoe kepada kebaikan nyan pakon? Karena na dosa bak tuboh teuh. Hana meurumpok taufik. Nah, karena hana taufik maka meuikat tuboh, hana hase peubuet taat. Ya. Pakon meuikat tuboh teuh watée hana, peue kheun watée hana teutobat nyan, gara-gara dosa pakon meuikat tuboh? Karena dosa nyan adalah beban. Nyoe geutanyoe ka trok-trok keunoe na desya. Thon padub mulai seumayang? Peue watée tajak u dayah mulai seumayang? Até ayu gohlom tajak u dayah na seumayang? Ci tengok jaroe nyang na seumayang. Nyang baru-baru, ci tengok jaroe, nyang na seumayang, adak hana tajak u dayah na seumayang, ci tengok jaroe. Hana kan? Ya? Hana kan? Ya. Nyan seumayang nyang hana taseumayang nyan, nyan dosa. Nyan dosa nyan peureulée peugleh. Ngon peue tapeugleh? Deungon taubat. Kiban tataubat? Kada lé. Mungkin hana desya deh. Payah kada nyang seumayang nyang tinggai nyan. Teuh mantong bak SMP teuh meuteue kan? Na seumayang teuh bak SMP? Seumayang duhur. Nah. Nyang lewat nyoe peue ka mulai les. Lé leuhô na jak lom bak SMP kan? Nyan na seumayang asa. Gata-gata nyang na jak sikula na seumayang asa nyan até uroe bak les. I dayah payah talét, peue lom i rumoh sikula. Nyan desya até nyan, desya rayeuk. Ya, hana seumayang nyan. Leh ngon hana leh saban dit. Limong ngon nam nilai. Ya? Taleh pi limong, hana taleh pi limong dit. Geutiek boh peuet nyan hana taleh. Hanjeuet, aturan jih hanjeuet. Meuseu lapan, keupeue teuma? Ya? Segera taleh nyoe na lapan, keupeue ma lapan? Nyan desya. Dosa tinggai seumayang, baru kheun taubat pajan, watée ka lheueh takada. Nyan ilée sileupée. Enteuk na syarat-syarat droe keudeh. Kiban baru kheun geutanyoe at-taib. Beukheun geutanyoe ureuëng nyang beurtaubat. Nah, nyan na syarat-syarat droe. Nah, meunyoe tapeugah jih lé awai peue, bék preh habéh bab baru kada seumayang. Nah, nggak? Bék geutanyoe enteuk baru sah taseumayang, enteuk lheueh beuet bab seumayang. Ya, ilée meudayah ka lhée buleuen. Sah seumayang pajan? Até ka lheueh beuet bab seumayang. Nah, ya gohlom nyan seumayang, seumayang jih beureukat. Nah. Jadi, meunyo na tinggai-tinggai seumayang, ya, kada aju. Ya, geulantoe seumayang sunat, kada. Wa annal israra ala dzunubi mimma yusawwidul quluba. Dan sesungguhnya israr, mengekalkan diri, mengekalkan di atas dosa, itu sebahagian daripada barang yang menghitamkan ianya barang akan hati. Fatajiduha, maka engkau dapati akan dianya hati dalam kegelapan. Wa qasawatin, dan dalam keras. La khulusa fiha, tidak ada lepas di dalamnya hati, wala safawata, dan tidak ada bersih, wala ladzata, dan tidak ada lezat, dan tidak ada manis. Wa illam yarhamillahu fasatajurru sahibaha ilal kufri wasyaqawah. Dan jika tidak mengasihani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka selagi akan ditarik ianya dosa, akan sahibnya dosa kepada kekufuran dan kebinasaan. Peukeukai droe di ateueh dosa nyan salah satu sebab nyang membuat até geutanyoe itam. Makna peukeukai droe ateueh dosa peue? Dosa nyang kana hana tatobat. Dosa nyang kana hana tatobat nyan makna jih peue? Israr. Peukeukai droe ateueh dosa. Kon makna peukeukai droe ateueh dosa, peubuet dosa lé sabe. Putra cit hana tobat dari dosa nyang kana. Meuseu geutanyoe uroe nyan na tinggai seumayang teuh. Thon 2011. Na tinggai seumayang lam thon 2011, geutanyoe meuseu lhée boh watée. Sampoe uroe nyoe 2019, gohlom takada seumayang nyan. Nyan geukheun geutanyoe israr. Peukeukai droe ateueh dosa. Walaupun tamulai seumayang geutanyoe mulai 2008 uroe nyan. 2008 tiep balek teuh taseumayang ju sabe-sabe hana tinggai-tinggai. 2011 na tinggai lhée boh watée sampoe uroe nyoe 2019 gohlom takada seumayang lhée watée nyan. Nyan geukheun israr. Mengekalkan diri di ateueh dosa. Kon makna mengekalkan diri ateueh dosa, peubuet dosa sabe-sabe. Dosa nyang kana hana tobat nyan israr. Nggih, hana beutôi-beutôi nyang kata. Ya? Ya beutôi-beutôi. Itam até teuh. Ya. Gara-gara tapeukeukai droe di ateueh dosa nyan, itam até. Gelap. Ya. Até geutanyoe gelap. Han deuh. Han deuh keubaikan. Teupot. Lagée ceureumen kuto. Até talhôh, han deuh barang nyang talhôh. Até geutanyoe nyan ibarat pada ceureumen. Barô deuh barang, beugleh ceureumen, beubeurhadapan ceureumen deungon barang nyang talhôh. Nyan barô deuh. Meunyoe ceureumen nyan kuto, nyan han deuh droe taté talhôh. Meunyoe até geutanyoe itam, nyan han deuh keubaikan, han deuh taat, até kreueh. Tidak mudah menerima kebenaran, tidak mudah menerima kebaikan. Kreueh até. Kiban? Asai gohlom jeuet keu taéb, asai gohlom jeuet sah keu nyan ureuëng beurtaubat, mantong geukheun israr. Ya, cuman watée ureuëng ka geutaubat, ka geuseusali teuhadab dosa nyang kana, geumeujanji han lé geupeubuet dosa, kemudian geutamong di dalam perbuatan baik. Ya. Nyan, meunyoe ka seb syarat nyan, ka geukheun ureuëng nyang beurtaubat. Walaupun na seumayang kadang-kadang nyang han reumpok abéh geukada, geuawai tugom geuh lé maté, mudah-mudahan geukheun ureuëng beurtaubat. Uroe nyoe geutanyoe hana tapeubuet lé keujahatan, keubaikan sabe-sabe. Tapi dosa awai mantong, nyan israr. Israr. Ilé. Meunyoe nyang neuyue lé Nabi kan, "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Iringi olehmu akan kejahatan, akan kebaikan, tamhuha, niscaya kebaikan itu akan menghapuskan kejahatan. Geuyue iring. Ka rhot lam kejahatan, langsung lakukan kebaikan. Maka kebaikan nyan nyang tapeuiring deungon kejahatan nyan, isampôh kejahatan nyan. Ya. Teusampôh nyan ka gleh daripada dosa. Meunyoe lagée masalah tinggai seumayang bunoe, na dua macam. Na nyang wajéb bersegera taubat, na nyang hana wajéb. Meunyoe tatinggalkan seumbahyang nyan seucara sengaja, nyan wajéb segera. Meunyoe kareuna uzur, hana wajéb segera. Tapi beutayakin, ya, keu meurumpok kada. Jadi, kadar dosa meutamah. Kiban? Kadar dosa meutamah. Anu tu dosa dulu murah. Nanti boleh nak taubat kan, nak kira boleh nunggu dosa ataupun istirahat tu. Meutamah. Tamah dosa. La kabaira ma'al istighfar wala saghaira ma'al istimrar. Tidak ada dosa besar apabila diistighfar, na jih bertaubat, wala saghaira ma'al istimrar, dan tidak ada dosa kecil apabila dikekalkan. Hana dosa ubit apabila dikekalkan. Tidak ada dosa besar apabila dia bertaubat. Istighfar, bertaubat. Artinya, dengan sebab bertaubat menghilangkan dosa besar. Dengan sebab mengekalkan, menghilangkan dosa kecil, jadi dosa besar. Hana dosa ubit beserta istimrar. Artinya, dosa céb nyan jeuet keu dosa rayeuk, nyan dengan sebab istimrar. Meutamah. Berkembang. Ha. Lheueh peubuet desya. Lheueh nyang ka teulah teuh. Peue nyan taubat? Gohlom. Teulah nyan sifeuet ureuëng bertaubat. Kon penyesalan taubat. Penyesalan itu bukan taubat. Akan tetapi penyesalan itu adalah sifat orang yang bertaubat. An-nadamatu taubatun. Penyesalan itu taubat. Artinya apa? Sifat orang yang bertaubat itu adalah menyesal. Kon deungon diri penyesalan taubat. Sabab mandum ureuëng teulah geuh lé peubuet dosa. Mandum ureuëng teulah lé peubuet dosa. Hana ureuëng nyang teulah di sidroe-droe, sidroe-droe that. Ya. Tapi teulah bacut teutap na cit. Watée iwéh jin, lheueh peubuet maksiet, ikheun lé syaitan, "Inni bari'um minka, inni akhafullaha rabbal alamin." Lôn leupas daripada engkau, ilôn yö ku keu Allah Taala. Nya, watée ka isé syaitan nyan, nya inan dam trok peunyesalan dia. Teuntée gisa lom syaitan. Imeungon lom, peubuet laén lom, ka gisa lom. Nah, jadi watée "Inni bari'um minka", até syaitan nyan dipeuglah droe siat, nya inan timoh peunyesalan ureuëng. Mandum ureuëng. Jadi, na syarat-syarat taubat. Nah, rukun-rukun taubat. La khulusa fiha, tidak ada bersih dalamnya hati, wala safwata, dan tidak ada bersih. Wala ladzata, dan tidak ada lezat, wala halawata, dan tidak ada manis. Han mangat. Nah. Peubuet ibadat nyan han mangat. Na ureuëng teuh peubuet ibadat nyan mangat. Kiban mangat. Mungkin meunyoe tabandeng lagée mangat geutanyoe meu'en HP. Meu'en HP na mangat? Mangat aju takheun. Ya? Peue mangat hom. Nyang maksud, poh 2 lingkeue poh 3, poh 3 lingkeue poh 4, hana meuthée. Nyan mangat. Ya? Ha. Ureuëng até mangat bak ibadat, nyang lagée nyan that. Paleng kureueng. Putra paleng kureueng. Putra hana geurasa leulah. Ya. Hana ilakée ho laén. Hana meurasa bosan. Geuneuk miet meu'en HP. Adak poh 3 ka ék meujaga jih. Ya, deuk-deuk inan. Ya, tapi teutap ék meujaga, pakon? Karena inan na mangat jih. Nyoe ureuëng até geuibadat nyan mangat, han geubuet geuh. Hawa geuh geutamong lam ibadat, watée ka trok lam ibadat, hana geubuet geuh. Geutanyoe duek inoe. Ya, teungoh tabeuet, nyan hawa teuh ka tameu'en game. Até ka tameu'en game nyan, hana gabuek-gabuek, hana teuingat lé keu beuet. Ha. Keuneuk piôh ju keudeh game nyoe, keuneuk beuet, that peunteng that beuet. Nah. Pat teucok. Ha? Teungoh tabeuet, hana piôh-piôh beuet. Ha, hana lheueh-lheueh beuet. Di meudeh bék lagée nyoe beuet treb-treb that. Ya, teuingat teukeudeh. Karena beuet nyoe hana mangat, mangat jih até ka trok bak nyang mangat meunurot nafsu teuh, nyan gadôh teuk peupulai. Nyang meunan perbandingan ureuëng nyang mangat lam ibadat. Geutanyoe nyoe hana mangat dah. Bandeng jamaah ngon hana jamaah, mangat hana jamaah. Karena meunyoe jamaah nyan kheun gob. Nyoe seumayang sidroe teuh, kheun droe teuh. Putra kheun gob bak seumayang jamaah, kheun teungku imum. Hana geurukuk-rukuk teungku imum, hana geurukuk-rukuk teuh. Ha, nyoe treb teungku imum, geutanyoe treb. Jiwa geutanyoe galak keupada hana jamaah. Paleng kureueng lhée goe baca tasbeh, jiwa geutanyoe sigoe mantong hai keu pasti na tumakninah. Nah, nyan tanda geutanyoe hana mangat. Pakon hana mangat nyan? Até teuh mantong kuto. Nyan dikheun até, ya, bék meubayang nyang asoe mirah blah nyoe, nyang meunurot pumpa-pumpa sabe keunan. Ya, kon nyan até. Han deuh takalon até. Nyoe kalbu nyang maksud inoe kulub. Nah, mufrad jih kalbu, hanjeuet tangieng kalbu nyan. Até nyan hanjeuet tangieng, hanjeuet tamat. Nyawa. Até nyan nyawa. Roh. Tanyoe raja lam peue kheun bak geutanyoe nyang jeuet keu raja nyang keu até teuh. Até nyan mutak. Raja yang ditaati. Soe tukang taat keu até teuh? Seluruh anggota tuboh geutanyoe. Mata itaat keu até, babah itaat keu até, jaroe, gaki itaat keu até, pruet itaat keu até, dumpeue geulinyueng. Até yue bleuet lé até teuh, ibleuet mata, até yue pét, tapét. Nyang ureuëng teungeut-teungeut nyan até ka ipét. Até ka teungeut. Ureuëng teungeut, nyan peue mata teungeut kon, até teungeut. Ipakèk mata. Até neuk peugah haba, ipakèk babah. Até neuk deungoe, ipakèk geulinyueng. Até neuk mumat, ipakèk jaroe. Até neuk jak, ipakèk gaki. Jadi, anggota tuboh geutanyoe nyan alat bagi até. Toh nyang keu até? Lôn. Ya. Idang lé gob nyang toh nyang keu até? Lôn. Ya. Nyang keu lôn nyan nyang até. Bèk teudeung kah ka hék ka beuet, nyang toh nyang keu até. Oh, até inoe lam dada geutanyoe blah wie. Nyan bak bui ubé nyoe até nyan. Nyan até kan, até nyang na blah wie nyoe, bela bak geutanyoe bak bui ubé nyoe. Kiban nyang keu até nyan, nyang kheun-kheun lôn hai mawa nyang keu nyan até. Kiban lôn, até neukheun lôn keuneuk jak u keudè nyan, soe jak u keudè? Hai lôn, nyan lôn nyan soe? Ya, nyang keu lôn nyan até. Nyang meunan lé ngak beda bacut ngon gob. Hai nyan, santriwati ngak beda ngon gob nyang hana beuet, kan? Titeng lé gob, kiban nyang kheun kalbu. Kalbu itu adalah saya. Saya mau ke pasar, saya mau minum. Yang minum itu adalah kalbu. Yang ke pasar itu adalah kalbu. Kalbu itu menggunakan kaki sebagai alat. Nyang grah até. Geutanyoe nyang na tateupeue sakét, nyang keu até sabe. Ya. Pam tampa ureuëng, ko sakét até ku. Ya. Nyan inan nyang beutôi teuh. Ya. Sakét até teuh. Nyang ka beutôi até nyang sakét. Nah. Kon mieng teuh sakét, até. Ya. Meunyoe até ka hana lé, nyan dak tasie-sie mieng ka hana sakét lé. Ureuëng nyang hana lé, ka hana lé até nyan keumét. Nggih? Ya, ureuëng ka maté nyan hana lé até sajan geuh. Nyan ureuëng ka maté nyan ci jak sie-sie siat. Hana sakét geuh lé, pakon tukang rasa sakét hana lé. Jadi keu bahasa jih, qalbu, qalbun, ruhun, aqlun, nafsun, kadang-kadang empat kalimat ini maknanya satu. Makna satu itu yaitu latifah rabbaniyah atau takheun lé tanyoe nurani. Nah, bahasa Aceh, silông nyang keu nyan até. Nah. Bèk ureuëng gampông, gampông nyoe hana muphom lom. Nggih? Ureuëng gampông nyang na, ureuëng gampông nyang na deungoe-deungoe peuratoe lôn, ladôm gampông na. Nah, tengok ka, atau beuh hana muphom lom tu. Na muphom? Ngak gèt muphom, si teng lé gob, supo ulèe, peue tajaweueb? Ulèe? Kiban? Ulèe até. Keu nyoe nyang biasa. Itanyong lé gob soe po ulèe nyoe, kiban jaweueb? Ulèe lôn. Soe po jaroe, jaroe lôn. Soe po badan, badan lôn. Soe po gaki, gaki lôn. Nyang po ulèe keu nyoe silông. Soe po Honda, Honda lôn. Nyang po Honda keu nyoe lôn. Honda nyoe lôn. Keu soe po ulèe, ulèe lôn, ulèe kon lôn. Soe po jaroe, jaroe lôn, jaroe kon lôn. Soe po badan, badan lôn, badan kon lôn. Soe po gaki, gaki lôn, gaki kon lôn. Dari ujong ôk sampai ujong gaki soe po, atra lôn. Ujong ôk sampai ujong gaki kon lôn. Nyang keunyan até. Tatanyong treuk pat teuh lôn nyan, hana teupat nyoe. Na meuri kureueng bangai bacut? Meuri kan? Hai dak hana muphom, hana pu lé phon. Hai ka kureueng nyan bacut ka jeuet. Nyan até deungon makna nyan itam deungon sebab dosa. Tidak ada rasa lezat, tidak ada rasa manisnya ibadat. Wa illam yarhamillahu fasatajurru sahibahu ilal kufri wasyaqawah. Dan jika tidak dirahmati oleh Allah, dikasihani oleh Allah, maka akan ditarik oleh dosa, akan sahibnya dosa kepada kekufuran dan kebinasaan. Seandai jih kon rahmat Allah keu geutanyoe, seandai jih kon gaséh sayang Allah terhadap ureuëng nyang berdosa, sungguh dengan sebab dosa manusia itu akan jadi kafir. Ihue kepada kufur lé dosa. Alah rahmat Allah Taala wasi'ah, luwah. Gaséh sayang Allah Taala luwah. Ureuëng berdosa tetap dalam iman mantong. Ureuëng berdosa, tapi gobnyan mantong dalam iman. Meunyoe kon gara-gara rahmat Allah, dengan sebab kekal di ateueh dosa akan menyebabkan seseorang itu jadi orang yang kufur. Binasa watée uroe akhirat. Faya ajaban. Kaifa yuwaffaqu li ta'ati man huwa fi syu'min wa qaswatin. Wa kaifa yud'a ilal khidmati man huwa musirrun alal ma'siyati wa muqimun alal jafwah. Wa kaifa yuqarrabu lil munajah man huwa mutalattikhun bil aqdari wan najasat. Maka alangkah mengherankan. Bagaimana mungkin diberikan taufik bagi taat akan orang, sedangkan dianya itu di dalam kejahatan dan keras hati? Wa kaifa yud'a ilal khidmat, dan bagaimana mungkin diserukan kepada khidmat, kepada khadam Allah akan siman, dianya siman itu yang mengekalkan diri di atas maksiat dan menetap di atas jafwah, di atas kejahatan. Wa kaifa yuqarrab, dan bagaimana mungkin didekatkan, dihampirkan bagi munajat Allah Subhanahu wa Taala akan siman, dianya siman itu yang berlumuran dengan segala kotoran dan segala najis. Jadi hana mungkin. Hana mungkin meurumpok taufik ureuëng nyang tetap dalam jahatnya dosa dan dalam kerasnya hati. Hana mungkin terpanggil untuk taat ureuëng-ureuëng nyang mengekalkan diri di ateueh maksiat dan menetap di ateueh kejahatan. Hana mungkin Ureuëng nyang meulabu deungon kotoran, desya, najis desya akan didekatkan bagi munajah Allah Taala. Gét geutanyoe kuto bajée teuh. Kuto bajée, kuto badan. Hana mungken jak peuduek geutanyoe sampéng Pak Camat. Nyan hana mungken. Nah. Bék lé tapeugah ikeue awak rayeuk-rayeuk that, kan? Bék lé peugah sampéng Pak Camat, ikeue ureuëng gleh, sampéng ureuëng gleh geutanyoe bajée kuto, meuleuhop, meuék leumo. Hana mungken ibi duek i sampéng ureuëng nyang bajée jih gleh. Apalagi ureuëng nyang meulabu tuboh deungon desya, pakriban mungken toe untuk munajah deungon Allah. Munajah ngon Allah, peue kheun geutanyoe berinteraksi deungon Allah. Nanti lagée takheun lé geutanyoe, peue kheun lagée-lagée peue kheun doa lam seumayang geutanyoe. Nyang geutanyoe munajah deungon Allah. Tameudoa lé geutanyoe, teungoh tameudoa nyan munajah, ya, terhadap Allah. Nyang tapeugah basa Aceh peue kheun peugah-peugah haba, ha, ya, deungon Allah Taala. Takheun geutanyoe, "Rabbighfirli," ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya lôn, nyan munajah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Nyan munajah. Sesungguhnya sembahyang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn bagi Droeneuh, ya Allah. Ya, cuma inan hana peue kheun, hana takhatub, hana tapakée khitab. Ya, gaib. Lillahi rabbil alamin. Ya, nyan munajah. Fa fil khabari anis sadiqil masduqi, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Idza kadzabal abdu tanha anhul malakani min natni ma yakhruju min fihi. Fa kaifa yasluhu hadzal lisanu li dzikrillah azza wa jalla? Fala jazma la, fala jarma, fala jarama la yakadu yajidul musirru alal isyani taufiqan, wala takhifa arkanuhu li ibadatillahi ta'ala." Dan sabit dalam hadis daripada As-Sadiqil Masduq, daripada yang benar lagi yang dibenarkan, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, sesungguhnya Rasulullah itu bersabda, ya. Peue neukheun lé Rasulullah, "Idza kadzabal abdu," apabila berdusta oleh hamba, "tanha anhul malakani," niscaya menjauh daripadanya hamba oleh dua orang malaikat, "min natni ma," karena busuk barang yang keluar ianya barang, "min fihi," daripada mulutnya hamba. Min fihi, daripada mulutnya hamba. Nyang kon fi urujat. Bentuk daripada dalamnya hamba. Nah, nyang ka itamong urujat bak urujat. Nggak? Watée hamba berdusta, nyan malaikat neusé dari hamba nyan. Ya, menjauh. Pakon menjauh? Karena khép nyang iteubiet daripada babah ureuëng sulet. Karena khép, ya, nyang iteubiet daripada babah ureuëng geumeusulet. Pakon khép? Karena perbuatan sulet. Maka bagaimana pantas Lah ini lidah bagi menyebut Allah Azza wa Jalla. Nyan lidah nyang meusulet nyan, pane mungkin cocok untuk berzikir kepada Allah. Nyan salah satu, salah satu dalil nyan atra-atra nyang meuherankan bunoe likot. Ya, deungon sabab sulet mantong hana cocok untuk berzikir pada Allah. Fala jarama, maka tidak boleh tidak. La yakadu, tidak hampir diperdapat oleh orang yang mengekalkan diri di atas maksiat akan taufik. Tidak hampir. Jauh. Nah. Jauh. Orang yang mengekalkan diri di atas maksiat mendapatkan taufik. Rab-rab hana geureumpok taufik oleh ureuëng nyang mengekalkan diri di ateueh maksiat. Ka. Wala takhiffa arkanuhu li ibadatillah, dan tidak ringanlah anggota-anggotanya seseorang bagi ibadat Allah. Ya, anggota teuh hai tem phui. Fa inittafaqa fa bikaddin la hawalata ma'ahu wala safwata. Maka jika kebetulan ianya seseorang, fa bikaddin, maka dianya itu dengan kesukaran. La hawalata, tidak ada manis besertanya dan tidak ada bersih. Tidak ada manis beserta peubuetnya ibadat. Nah, ma'ahu iwoe bak fi'liha. Nah, tidak ada manis besertanya berbuat ibadat. Tateukeudi kebetulan, kebetulan roh meupeubuet ibadat. Nyan bikaddin, dengan segala kesukaran. Hana mameh, hana mangat, hana bersih, secara terpaksa. Wa kullu dzalika li syu'mi dzunub wa tarkit taubati, dan bermula tiap-tiap yang demikian itu karena jahat dosa dan karena tinggal bertaubat. Nyan banbandum adalah pengaruh efek daripada dosa yang mantong kekal bak tuboh gara-gara hana bertaubat. Walaqad sadaqa man qala, "Idza lam taqwa ala qiyamil laili wa siyamin nahar fa'lam annaka maqbulun. Qad kabbalatka khati'atuka." Dan sungguh benarlah siman yang berkata Yaman. Apa katanya? "Apabila tidak kuatlah engkau di atas qiyamil lail, menghidupkan malam, wa siyamin nahar, dan berpuasa pada siang hari, fa'lam, maka ketahui olehmu akan bahwa sungguhnya engkau itu yang diikatkan. Qad kabbalatka, yang sungguh diikat akan engkau oleh kejahatan engkau." Jadi, na geukheun lé ureuëng nyang arif, Fadil bin Iyad, Fudail bin Iyad. Neupeugah lé Fudail bin Iyad, bila geutanyoe han ék tapeuudeb malam untuk beuribadat, han ék tapuasa sunat watée uroe, nyan beutateupeue droe teuh ka meuikat. Soe tukang ikat geutanyoe? Keujahatan nyang na bak geutanyoe. Ha, teuma na haba bunoe likot, han phui. Han phui tuboh untuk melakukan qiyamul lail. Han phui tuboh untuk beuribadat watée malam, han phui tuboh untuk puasa bak watée uroe. Pakon? Karena beban dosa. Fahadhihi, hadhihi, maka ini, ya, kumpulan pembicaraan itu pembicaraan yang sangat besar. Fahadhihi, hadhihi, maka bermula ini, ini. Fahadhihi, hadhihil jumlah. Hadhihi ai azimatun. Maka ini, jumlah pembicaraan, itulah pembicaraan yang sangat besar. Nyan alasan yang pertama. Keupeue taibadat, ya, keupeue tabertaubat, supaya geutanyoe mendapatkan taufik untuk taat terhadap Allah. Wasani minal amraini innama talzamuka taubatu lituqbala minka ibadatuk. Dan bermula alasan yang kedua daripada dua boh alasan, itu hanya saja lazim akan engkau oleh bertaubat supaya bahwa diterimakan daripada engkau akan ibadat engkau. Alasan yang kedua, kenapa mesti bertaubat? Supaya ibadat yang kita lakukan makbul, diterimakan, diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makna makbul ibadat, ibadat mendapatkan pahala seperti yang dijanjikan. Nyan makbul. Ya. Ibadat asai ka seb rukun dan syarat, nyan ka sah. Meunyoe nyang wajéb, gugur tuntutan. Makbul ibadat adalah mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Taala. Nyang hana makbul, meunyoe nyang wajéb, glah wajéb sagai. Meusé tanyoe taseumayang luho, seb rukun dan syarat, sah seumayang luho tanyoe. Hana makbul, nyan berarti peue? Hana meurumpok pahala lagée nyang janji lé Allah. Adapun geutanyoe uroe akhirat, na geutanyong pakon hana seumayang luho, hana tanyong lé, sabab seumayang teuka sah. Fa inna rabbad daini la yaqbalul hadiyata, wa dzalika anna taubata anil ma'asi wa irda al khusumi fardun lazimun. Wa ammatul ibadati allati taqsiduha naflun, fa kaifa yuqbalu minka tabarru'uka wad dainu alaika halun lam taqdihi. Karena sesungguhnya pemilik utang itu tidak menerima ia akan hadiah. Ureuëng po utang han geuteurimong hadiah geuh nyan, meunyoe hana tabayeue utang. Ya? Ya. Jadi utang ilée bayeue. Lheueh nyan meunyoe na hadiah jok. Ya. Bék gadong hadiah, utang hana bayeue. Ya. Pot boh timon, mé lé boh timon saboh umpang. Meuh hana bayeue-bayeue. Ha? Nyang kai muboh campli, pot campli, jok lé meusaboh kantong. Meuh hana jok-jok, nyan han teurimong ureuëng meunan. Nah, kiban cit bayeue utang ilée. Kiban, wadzalika, dan bermula yang demikian, bahwa itu, bahwa sungguh taubat daripada segala maksiat, wa irda al-khusum, ya, dan membuat rida orang yang zalim, orang yang terzalim, yang terzalimi, itu fardu yang lazim. Nah, irda khusum, mencari rida orang-orang yang terzalimi. Geutanyoe tacok silap, silop gob. Até taubat kiban, peurida ureuëng po silop. Nyan ureuëng po silop, nyan khusum geutanyoe. Até tataubat, peurida lé, peugleh até ureuëng nyan keu geutanyoe. Beurida até geuh. Rida ngon bayeue, bayeue. Rida geuh nyan ngon talakée meu'ah. Ya, lakée meu'ah. Nyan taubat daripada maksiat, peurida ureuëng nyang teuzalimi adalah wajéb. Wa ammatul ibadati, dan bermula kebanyakan ibadat. Allati, yang engkau kasad akan dia ibadat, itu sunat. Geutanyoe nyang biasa, nyang takasad ibadat, nyang sunat-sunat. Umroh. Hai bahasa lawét nyoe umroh. Bahasa Arab umrah. Nyan ureuëng tengok umroh. Umroh. Ya, umrah, kan? Tunat-tunat galak di tengok. Nah. Nyang ramé sasaran geutanyoe watée peubuet ibadat keu nyang sunat-sunat, nyan kebanyakan. Padahai geutanyoe na nyang wajéb. Tapi nyang wajéb nyan hana galak teuh. Nah. Nyan tapakat bak ureuëng, tapakat jak umrah ngon pakat qada seumayang. Nyan beuseumangat that bak jak umrah. Nyan pakat qada seumayang, nyan matrét-trét. Soe galak ureuëng seumayang tarawéh ngon pakat qada seumayang, nyan galak seumayang tarawéh. Di daerah nyang teumeusa nyoe, di tanyoe nyoe na peuduek droe nyoe malam nyoe geulantoe seumayang tarawéh, taqada seumayang suboh dah. Hana seumayang tarawéh, taqada seumayang suboh dah. Ya, bèk seumayang tarawéh dah, geulantoe seumayang tarawéh, qada seumayang dah. Nyang gadoh, gadoh, gadoh jih ureuëng teuroe. Ya. Walaupun kan cukup jai seumayang suboh tinggai. Tapi nyang ihot lé até geuh keu seumayang tarawéh, keu qada seumayang, nyan tinggai. Fa kaifa yuqbalu minka tabarru'uka? Maka bagaimana diterimakan daripada engkau akan sunat engkau? Wad dainu alaika halun, padahai bermula utang di atas engkau itu yang jatuh tempo. Lam taqdihi, yang tidak engkau tunaikan akan dianya utang. Kiban cara geutanyoe teurimong tabarruk. Ya, bunoe peue kheun tajok hadiah geutanyoe. Tamutang na bak ureuëng nyan, tapi utang hana tabri nyang tajok hadiah. Pakiban mungken geuteurimong tabarruk geutanyoe, geuteurimong hadiah geutanyoe, sedangkan utang geutanyoe ka jatuh tempo hana tabayeue. Gadoh ngon jok-jok hadiah. Ya, utang hana bayeue. Nyoe keu nyan cit, gadoh geutanyoe deungon tabarruk, gadoh geutanyoe deungon atra-atra nyang sunat, atra nyang wajéb, qada seumayang, qada puasa, qada zakeuet, bayeue silop gob, atau lakée meuáh bak ureuëng nyang tazalimi lé geutanyoe, atra nyan hana tapeubuet. Nah, nyang sunat-sunat laén mandum hawa teuh. Nah. Nyan hana mungken. Hana mungken geuteurimong hadiah bak geutanyoe, sedangkan utang sudah jatuh tempo. Hana tabayeue. Utang geutanyoe ka hal, ka trôh tempo. Hana tabayeue. Mampu tabayeue, hana tabayeue. Wa kaifa tatruku li ajlihil halala wal mubaha wa anta musirrun ala fi'lil mahduri wal haram. Dan bagaimana mungkin engkau tinggalkan li ajlihi, karenanya, karenanya peue? Karenanya tabarruk akan yang halal dan mubah. Wa anta musirrun, padahai bermula engkau itu yang mengekalkan di atas berbuat mahdur dan haram. Mahdur saban ngon haram. Buet nyang haleue tatinggai. Buet nyang mubah tatinggai. Buet nyang hareuem tapeukekal droe teuh. Bagaimana mungkin engkau tinggalkan karenanya tabarruk bunoe? Ya? Akan peue engkau tinggalkan? Akan yang halal dan mubah. Wa anta, dan bermula engkau itu yang mengekalkan diri di atas berbuat yang diharamkan dan haram. Bunoe, maka bagaimana diterimakan daripada engkau akan hadiah engkau, tabarruk engkau, dan bermula utang di atas engkau itu yang jatuh tempo. Dan bagaimana engkau tinggalkan karenanya tabarruk akan halal dan mubah. Padahal engkau itu yang mengekalkan diri di atas perbuatan haram. Kiban? Bagaimana mungkin engkau tinggalkan karenanya tabarruk, putra tatinggai akan yang halal dan yang mubah. Sedangkan engkau itu yang mengekalkan diri di atas perbuatan yang haram. Makna tatinggalkan yang halal kan hana tapeubuet. Atau tatinggalkan yang mubah, hana tapeubuet yang mubah. Tapeukekai droe, sedangkan geutanyoe tapeukekai droe teuh di ateueh buet nyang hareuem. Nyan nyang keuneuk peugah. Tantang teuh jih nyang haleue, nyang mubah. Ya. Ha? Tabarruk bunoe nyan mubah. Memberi hadiah nyan mubah. Ibadat-ibadat sunat mubah. Ya? Makna jih peue? Tatinggai atra nyan hana peue-peue. Tatinggai atra nyang haleue tinggai, tatinggai atra nyang mubah untuk tatinggalkan. Nyan hana peue-peue. Nyang peue-peue, tatinggai atra nyang wajéb. Nyang wajéb putra, bayeue utang. Nyang wajéb putra, qada atra nyang ka tinggai. Sedangkan sembahyang sunat atau ibadat-ibadat sunat nyang laén nyan adalah halal dan mubah. Meuseu tatinggai nyan hana peue-peue. Teutapi lé geutanyoe takarat atra nyang mubah nyan, tapeubuet pih jeuet, hana pih jeuet, sedangkan atra nyang wajéb peubuet hana tapeubuet, yaitu tapeukekai droe di ateueh buet hareuem. Hana tataubat daripada dosa nyang kana. Nyan peue kheun peukekai droe di ateueh perbuatan haram. Nyang wajéb peue? Taubat. Taubat nyang wajéb hana tapeubuet. Nyang tapeubuet putra, atra nyang mubah. Putra atra nyang mubah, teumasok nyan ibadat-ibadat sunat. Ya, makna-makna mubah nyan peue, meuseu tapeubuet, tatinggalkan sunat, hana dosa teuh. Tapi nyan nyang tapeubuet. Ya. Jih bunoe taubat atra nyang wajéb, nyan nyang tatinggai. Meunyoe keuneuk peugah meunoe, pakon lé gata atra nyang jeuet-jeuet tinggai tapeubuet, atra nyang han jeuet-han jeuet tinggai hana tapeubuet. Ya. Atra nyang wajéb tatinggalkan, nyang hana wajéb justru nyan nyang tapeubuet. Nyan peue kheun nyang keuneuk peugah. Sunat bunoe tapeubuet, qada seumayang hana tem. Nah, nyan keubanyakan ibadat nyang ikasat lé ureuëng pun, yaitu atra nyang sunat-sunat. Sedangkan atra nyang wajéb-wajéb ditinggalkan. Tinggai haleue, tinggai mubah. Tinggai halal dan mubah. Mengekalkan diri di atas perbuatan haram. Ka. Wa kaifa tunajihi wa tad'uhu wa tusni alaihi wa huwa wal iyadzu billah alaika ghadbanun. Fa hadza zahiru halatil ussatil musirrina alal maksiati. Wallahul musta'an. Dan bagaimana mungkin engkau munajah akan Dianya Allah, dan engkau seru akan Dianya Allah, dan engkau puji di atasnya Allah, padahal bermula Dianya Allah, wal iyadzu billah, dan bermula perlindungan itu sabit dengan Allah, alaika, di atas engkau itu yang murka. Dan engkau puji di atasnya Allah, padahal bermula Dianya Allah di atas engkau itu yang murka. Wal iyadzu billah nyan jumlah du'aiyah. Wal iyadzu billah, perlindungan dengan Allah. Saban lagée takheun na'udzubillah. Jadi hana mungkin, ya, geutanyoe tamunajah dengan Allah Taala, tameudoa bak Allah, tapujoe Allah, sedangkan Allah murka di ateueh geutanyoe. Fa hadza zahiru halil usati. Maka bermula ini, ini ai halul mazkuru wa huwa tarkul hali wal mubah ma'al israr alal fi'lil mahdur. Ya, geuai dalam. Maka bermula ini keadaan yang telah disebutkan, yaitu tinggai haleue dan mubah beserta mengekalkan diri di atas perbuatan yang haram. Itu zahir keadaan orang-orang maksiat, usah jamak asi. Itu lahé keadaan segala orang-orang maksiat yang mengekalkan diri di atas maksiat. Jadi, tinggai haleue dan mubah, peubuet nyang hareuem, nyan adalah lahé dari keubanyakan ureuëng nyang mengekalkan diri di ateueh dosa. Nyan ban. Ini keadaan tinggal yang halal, meninggalkan yang halal dan yang mubah, beserta mengekalkan diri di atas dosa. Tatinggai atra nyang haleue, peukeukai droe di ateueh, peukheun di ateueh buet nyang hareuem. Nyan adalah lahé keuadaan ureuëng-ureuëng nyang maksiat, nyang meukalkan diri di ateueh maksiat. Putra nyang haleue, nyang haleue ateueh bunoe peue? Bertaubat halal. Kan? Meunyoe perbandingan jih, membayar utang halal. Mengekalkan diri di ateueh dosa haram. Kiban mungken lé geutanyoe tatinggai atra nyang haleue, tapeubuet atra nyang hareuem. Nyang haleue peue atra? Bertobat. Nyan mubah makna jih kon, peue kheun, haleue, eh? Nyang haleue bertobat. Hana tapeubuet. Nyang hareuem peue? Mengekalkan diri di ateueh dosa. Mengekalkan diri di ateueh dosa nyan adalah fi'lul mahdzur, perbuatan yang diharamkan. Melakukan taubat adalah halal. Kiban mungken lé geutanyoe tatinggalkan perbuatan halal, tapeubuet atra nyang hareuem. Nyan, bah meunyoe beutôi. Nyang hak droe peue? Nyang haram kita tinggalkan. Atra nyang mubah atau nyang haleue, nyan tacok pih jeuet, hana pih jeuet. Tapi meunyoe atra nyang hareuem, wajéb tinggai. Atra nyang haleue tapeubuet pih jeuet, hana pih jeuet, tacok pih jeuet, hana pih jeuet. Nah. Meunyoe inoe pura, perbuatan nyang hareuem adalah israr, mengekalkan diri di ateueh dosa. Nyan haram. Ya, bertaubat bunoe halal. Taubat han tatem, yaitu tapeukai droe di ateueh maksiet. Meunyoe tapeugah bak perbandingan, hadiah bunoe halal, mubah. Tabi pih jeuet, hadiah nyan hana pih jeuet. Nyang wajéb di ateueh geutanyoe peue? Bayeue utang. Kiban mungken lé geutanyoe berlomba-lomba atau bersemangat geutanyoe melakukan perbuatan nyang mubah, sedangkan geutanyoe mengekalkan diri di ateueh perbuatan nyang haram. Meunyoe nyang hak droe, nyang hareuem nyan ilée bék peubuet. Lepaskan diri daripada nyang haram. Nyang mubah nyan na pih jeuet, hana pih jeuet. Nyang wajéb peue? Bayeue utang. Hadiah bunoe na pih jeuet, hana pih jeuet. Ya. Meunyoe bak ibadat peue? Lakukan nyang wajéb-wajéb ilée. Atra nyang sunat nyan na pih jeuet, hana pih jeuet. Peue keuh wajéb nyan tunai atau wajéb nyan adalah qada? Kon ka muphom, ah? Wallahul musta'an, dan bermula Allah itu yang musta'an, yang dituntut bantukan. Allah adalah tempat geutanyoe minta pertolongan. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من علمائك العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ci tengok jaroe jak malam nyoe. Jaga ka.